Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'itstu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Segenap lapisan untaian puji beserta syukur, mari sama-sama geutanyoe puwoe kepada Allah Subhanahu wa taala, yang alhamdulillah pada malam yang mulia nyoe oleh Allah masih memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek meunasah yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari, mengharapkan ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe, rahmat dan kesejahteraan selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia Teungku Imum Masjid, juga yang lôn tuan muliakan Teungku Imum Gampông sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukumnya, lôn tuan lakée meuáh Bapak. Hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu, mengingat watée tanyoe hana memungkinkan, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik, Abu Keuchik selaku pimpinan adat, beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Ketua pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, ketua panitia pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, gurée geutanyoe bersama Teungku Husni Almuna bersama rombongan yang lôn tuan muliakan, kemudian gurée-gurée lôn tuan yang laén yang ka hadir, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan muliakan. Kemudian kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik, kakak, abang, para undangan yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada Teungku MC Nyang ka geuhôi ulôn tuan tuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat tuk menyampaikan ceuramah agama nyang insya Allah siat teuk akan lôn tuan sampaikan ubena almé nyang saáh nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi nyoe seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Pat na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk, kadang silap lidah lôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, teupeh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe, jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian nyang keudua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Sebab meunoe, bertatap muka secara langsung lôn tuan deungon masyarakat gampông tanyoe nyoe, ini kali yang pertama. Boleh jadi kadang ini kali yang terakhir. Walau demikian, kadang na sebahagian daripada kakak, abang, ibu, bapak meukalon-kalon lôn tuan lewat bak beuranda TikTok awak nyoe. Kadang na awak nyoe kalon lewat-lewat bak YouTube nyang ipeuék-peuék lé awak nyoe. Lôn cit hantom lôn peuék. Lagée nyan. Jadi kadang lheueh teuulang nyang dilée pernah lôn tuan sampaikan, anggap mantong malam nyoe sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi diri ulôn tuan sendiri, nyang keudua bagi ibu bapak, abang kakak nyang ka hadir keunoe. Keu nyan. Kemudian nyang keulhée, nyoe malam nyoe tanyoe dakwah ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan, jeuet? Meunyoe han jeuet, tawoe. Ilôn bahasa inoe hana gét jeuet. Ha, meunan. 16 tahun ka ibu bapak, tamong 17 thon ngon thon nyoe. Lôn berkecimpung di bidang dakwah, nyoe biasa lôn tuan pakai bahasa Barsela, Barat Selatan. Ha, meunan. Ha, jadi nyoe malam nyoe bahasa Aceh, Aceh Selatan. Apabila na istilah nyang lôn sampaikan inoe teuk, nyang ibu bapak kadang kureueng muphom. Ha, nyoe ka mulai teubiet biôh-biôh. Nyoe biôh ilée. Meunyoe na istilah nyang lôn sampaikan inoe teuk kadang ibu bapak kureueng muphom atau hana muphom. Nyoe meunyoe na hal nyang lagée nyoe teuk, paksa-paksa ju beumuphom. Ha, meunan. Jeuet mangat bagaih seuleusai buet tanyoe malam nyoe. Ha, lagée nyan. Ka lheueh kamoe paksa Teungku han item muphom kiban, jak woe ju. Ha, bagaih awak nyoe woe, bagaih lôn woe lôn. Lagée nyan. Dah ya? Adak nyoe tamulai ju. Nyoe tanyoe hana treb malam nyoe. Poh 11.30 bék na lé manusia inoe. Beukatawoe mandum. Insya Allah, insya Allah. Dah, dah ya? Hanya ulang kaji tanyoe ilée biôh ibu bapak. Di ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menzahirkan jasad baginda Nabi tanyoe u permukaan bumoe nyoe, bak watée nyan, kakak ibu, Allah pakai rahim seorang wanita yang sangat amat mulia di kota Mekah, yaitu Siti Aminah. Kenapa Siti Aminah yang dipakai oleh Allah? Kenapa Aminah nyang geupiléh lé Tuhan? Pakon hana inong-inong nyang laén? Ketika kita baca riwayat, ibu bapak lôn tuan ban bandum, karena Aminah adalah salah seorang perempuan yang sangat menjaga hakikat jati dirinya sebagai wanita. Geuh nyan jih. Inong nyoe mulia. Istri perempuan itu mulia ketika dilahirkan baginda Nabi, tapi mereka menghinakan dirinya setelah Nabi muliakan. Lagée nyan. Jadi, Aminah menjaga hakikat jati dirinya sebagai seorang perempuan. Juga Aminah geujaga droe daripada sesuatu yang geupeuhareuem lé Allah Taala. Lagée nyan. Jadi meunoe, nyoe adik-adik. Di ketika seseorang itu menjaga dirinya, insya Allah, Allah akan menjaga jodohnya. Jika dalam rumah tangga saling menjaga, maka Allah akan jaga keturunannya. Lagée nyan jih. Ada? Meunyoe tanyoe adik-adik nyang inong-inong jinoe, kita mau menjaga diri kita. Insya Allah, calon daripada ayah aneuk-aneuk geutanyoe di masa yang akan datang juga akan Allah jaga untuk kalian. Begitu juga halnya kita adik-adik. Tanyoe nyang gohlom meukawen, tapi mau kita mengontrol, mau kita menjaga diri kita. Insya Allah, mak daripada calon aneuk-aneuk tanyoe di masa yang akan datang juga akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapi, kalau jinoe tajak meu'en ngon aneuk agam gob, duek honda inoe, duek honda ideh, lam moto nyoe, ngon teungoh malam nyoe nyak meu'en keunoe, duek bak binéh jih. Yakinlah, kalau bukan dia sebagai jodoh kalian, beuyakin awaknyoe bahwa calon daripada suami kalian juga sedang membawa wanita lain. Hai, nyan jih. Geuh nyan cit adik-adik nyang agam-agam. Kalau jinoe tamé inong deh, tamé ujong blang, tamé ho, tamé lôn hana kutuho-tuho inoe. Geuh nyan, ho nyang galak tamé. Kemudian taduek sagoe nyoe, duek sagoe jih, duek bak nyoe, duek bak jih, mat nyoe, mat jih, macam tu, gajah kuda, bahkan kadang lebih daripada itu. Apabila dia bukan jodoh kita yang Allah tentukan, yakinlah bahwa calon inong tanyoe juga sedang dibawa-bawa oleh orang lain. Itanyoe na galak calon inong tanyoe imé-mé lé gob? Bék mé aneuk gob. Nyan mantong jih. Maka jaga hakikat jati diri kalian. Wanita itu orang yang menunggu, bukan mencari. Wanita itu orang yang menanti, bukan jak seutôt. Itu dari pertama tabiat kalian diciptakan oleh Allah demikian. Ingat kita sejarah Siti Hawa? Ketika Allah ciptakan Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam, watée Nabi Adam geupakat Siti Hawa, na geutem? Han. Hana geutem. Taceurita biu. Ata cit ka. Deungoe ya, wo. Watée lheueh geupeugöt Nabi Adam, kon tinggai Nabi Adam dalam syurga seorang diri, tanpa teman. Ya kan? Tanpa teman. Terasa dalam batin Nabi Adam ada semacam kerinduan dan kesepian. Maka jih bang kakak ibu, Nabi tanyoe geukheun meunoe, "Miskinun, miskinun, miskinur rajul la yakunu zaujatalah." Gasien, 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 sidroe agam nyang gohlom na inong. "Wa in kana mal," sekalipun dia mempunyai harta, ya Rasulullah, geutanyong lé sahabat, sekalipun mereka mempunyai harta, tetap dianggap dalam syariat sebagai orang yang, sebab agam nyoe, sekaya apapun kehidupannya, semewah apapun kehidupannya, seglamor apapun kehidupannya, kalau tanpa didampingi oleh seorang istri akan terasa hampa hidup di dunia ini. Lagée nyan, maka banyak duda-duda nyang hana meuteuntée. Pakon? Hana inong. Lagée nyan. Lagée nyan cit Nabi Adam. Seubeutôi jih dalam syurga nyan peue nyang kureueng? Deumpeue na. Fasilitas tempat tidur enak, makan enak. Kemudian di nyan ho keuneuk jak jeuet. Tapi dubnan mangat dalam syurga, Nabi Adam terasa hampa ketika itu. Pakon? Karena tanpa didampingi oleh seorang teman, yaitu Siti Hawa. Kan watée nyan Nabi Adam nyan, ketika teuingat keu Siti Hawa, teuingat keu ngon, keu ngon, keu ngon, keu ngon, Allah ketika itu dengan takdir Allah geupeuteungeut Nabi Adam alaihissalam. Seubeutôi jih dalam syurga hana teungeut. Lam syeuruga hana teungeut, kakak. Nyang na teungeut lam donya, lam syeuruga hana teungeut. Singoh meunyoe tanyoe tamong syeuruga meujaga tong, hana payah jieb kupi. Emang cit hana teungeut. Nyoe pajoh-pajoh tong, meunyoe kalon-kalon tong, lagée nyan lam syeuruga hana teungeut-teungeut. Sabab teungeut nyoe peureulée tuboh lahé. Peureulée tuboh lahé. Nah ya, dah itu. Jadi walau demikian, walaupun watée nyan hana teungeut dalam syurga, ngon izin Allah, Nabi Adam geupeuteungeut lé Allah Taala. Sedang terduduk Nabi Adam di pinggiran batu, satu batu yang sangat cantik luar biasa. Duduk Nabi Adam, geupeuteungeut Nabi Adam. Lagée nyan teungeut Nabi Adam, lagée nyan teungeut Nabi Adam. Meulumpoe Nabi Adam watée nyan meurumpok ngon Siti Hawa. Maka jih, sigohlom geupeujeuet lé Allah Taala Siti Hawa keu pasangan Nabi Adam, bak watée nyan geupeudeuh ilée lé Allah gambaran Siti Hawa meulalui mimpi Nabi Adam. Istilah tanyoe lagée nyoe, jeuet nyan peuhan. Lagée nyan. Maka jih tanyoe sigohlom meukawen, kalon ilée. Jangan beli kucing dalam karung. Meurumpok ilée siat. Kon meurumpok bak kafe-kafe, meurumpok bak rumoh, eunteuk na ureuëng tuha, takalon. Jak beutôi eu beudeuh bék rugoe meuh sakét a. Ya nyan. Dah ya. Ketika Nabi Adam menengok Siti Hawa melalui mimpinya, terasa mailul qulub, condrong batin Nabi Adam, terasa galak Nabi Adam keu Siti Hawa. Watée terasa galak nyan keuh oleh Allah geucabot tuleueng rusok Nabi Adam blah wie nyoe sikrek, geupeugot keu Siti Hawa. Lagée nyan. Jadi kan, maka tanyoe agam bang kureueng tuleueng rusok tanyoe sikrek blah wie. Blah noe dua blah. Blah noe tinggai siblah teuk. Hana patéh. Woe inoe teuk suet bajée ujoe bileueng. Nyang pijut mangat dah. Dong ikeue kaca beuet jaroe. Deuh ju. Blah noe siblah. Siblah krek teuk. Nyang sikrek ho teungku, nyang sikrek teuk ho teungku, nyang sikrek teuk ho. Nyang keu teumpat éh ha, inong tanyoe. Maka jih tanyoe, tanyoe bang. Tanyoe agam bék le datang meukawen. Dua boh dua krak. Lhée boh lhée krak. Peuet boh peuet krak. Takarat kosong. Baliang tajak, hana tupat lé. Tapi hana. Walaupun nam tameukawen, atai hana tatambang peuet, nyang teutap sikrek. Sikrek teutap, sikrek dong. Dah lah ya. Dah. Begitu Nabi Adam terbangun, begitu Nabi Adam terbangun, geukalon lé Nabi Adam, di depan Nabi Adam ada seorang makhluk yang sama persis seperti dilihat dalam mimpinya tadi. Terkejut Nabi Adam. Meunyoe bahasa, geukheun Nabi Adam meunoe, "Man anti?" Soe kah? Lam lumpoe kah, i luwa pih kah? Soe seubeutôi jih kah? Geukheun watée nyan lé Siti Hawa, kalau bahasa tanyoe, boh, kalau bahasa tanyoe. Bahasa Nabi Adam hana kutu'oh cit, sabab lôn pih hana inan watée nyan. Ayo, nyoe kalau bahasa tanyoe. Geukheun lé Nabi Adam, "Soe kah, siapa sebenarnya dirimu?" Kheun lé Siti Hawa, "Bang Dam." Kalau bahasa tanyoe. Kalau bahasa tanyoe. "Bang Dam, saya ini Bang Hawa yang Allah ciptakan untuk teman abang hidup di surga yang mulia ini." Terkejut Nabi Adam, "Hawa." "Bang." Kheun lé Nabi Adam, kheun lé Nabi Adam meunoe. Nabi Adam mantong duduek. Nabi Adam mantong duduek. "Kalau benar engkau Hawa sebagai temanku, ai noe ju, noe ju, noe ju, noe ju." Geupakat lé Nabi Adam, diajak oleh Nabi Adam, "Noe ju, noe ju, noe ju." Inan keuh Siti Hawa menampakkan jati dirinya sebagai seorang wanita. Geukheun lé Siti Hawa, "Bang Dam. Meunyoe Bang Dam peureulée keu lôn, Bang Dam jak keunoe." Menantang Siti Hawa, bangkitlah Nabi Adam. Geubeudôh Nabi Adam menuju kepada Siti Hawa. Mulai dari sinoe keuh kakak ibu lôn tuan ban bandum, sampai sekarang, laki-laki yang datang kepada perempuan bukan perempuan yang mencari laki-laki. Laki-laki yang datang mengkhitbah perempuan bukan perempuan yang datang meminang laki-laki. Kalau istilah bahasa tanyoe di gampông, bah keutima mita mon, bék mon jak seutôt ti. Jinoe kaum balek. Ha, ipreh lé dék mon trok tima. Diraéh mon ban saboh alam jak mita tima. Hana teumeu anti peucah, plôk cèt, plôk cèt jeuet cit. Pokok tima. Nyoe ho lôn bang sawok aju, nyoe ho lôn bang sawok aju. Nyang sawok hana utak, nyang yue hana akai. Meuka tateupeue kuat tanyoe, keupeue tasawok? Dah ya? Dah yuk. Ah, dah. Dipilihnya Siti Aminah. Nyan jeuet keu meungandong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeugah ibu bapak lam kitab Nurul Mustafa, tu senada dengan apa yang disampaikan dalam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Nyoe watée Allah ingin menzahirkan jasad Nabi tanyoe. Bertepatan pada bulan Rajab di malam Jumat, Bak malam nyan keuh mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Bak malam Jumat nyan keuh mula pertama baginda Nabi tanyoe, ibu bapak, abang kakak, berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Dan bak malam nyan Allah peudeuh kelebihan Nabi tanyoe. Allah nampakkan leubeh Nabi tanyoe. Toh nyang geupeudeuh lé Allah leubeh Nabi tanyoe? Lagée riwayat dalam kitab Al-Barzanji. "Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fasihil alsunil Arabiyah." Binatang milik Quraisy membicarakan tentang dikandungnya Rasulullah, hamilnya Siti Aminah dengan bahasa Arab yang fasih. Malam Jumat nyan, sampai siang Jumat nyan, binatang nyang peuet gaki nyang na di kota Mekah berbicara layaknya manusia berbicara pakai bahasa Arab. Unta bahasa Arab, leumo bahasa Arab, keuleudai bahasa Arab. Nyang peuet-peuet gaki, kaméng bahasa Arab. Baneng bahasa Arab. Pokok jih nyang peuet-peuet gaki bahasa Arab. Ma ureuëng Arab hana jiteupeue teungku kalau unta peugah haba bahasa Arab, geuteupeue. Ma hana teukeujot, teukeujot keuh. Jadi kiban han teukeujot. Nyang nangkanyoe unta han jeuet marit, uroe nyan jeuet jipeugah haba bahasa Arab lom. Sama lagée tanyoe bang, leumo tanyoe jipeugah haba bahasa Aceh ngon tanyoe, teukeujot nyan. Teungoh tajak intat, eumpeuen leumo keunan. Kheun lé leumo agam bak tanyoe, "Teulat that beungoh nyoe, bang?" Nyoe meunyoe lagée nyoe ikheun lé leumo bak tanyoe, tajok eumpeuen leumo lom. Seulop hana teumé cok. Lagée nyan cit di Arab. Dah. Nih, dikatakan dalam kitab Al-Barzanji, maaf ibu bapak ya. Aminah nyan watée geumeungandong, gobnyan hana geuteupeue bahwa gobnyan teungoh meungandong. Itu pengakuan Aminah. Lôn hana lôn teupeue lôn teungoh meungandong. Nyang na bak lôn teurangkat haid ulôn. Dalam kitab Al-Barzanji itu demikian. Ya. Jadi, meunoe ibu bapak, minta maaf, minta maaf ya. Hana geuteupeue lé Aminah gobnyan teungoh meungandong, karena Aminah meungandong nyoe hana sama ngon ureuëng inong laén meungandong. Hana sakét-sakét. Hana mual-mual, hana muntah-muntah, hana sakét ulée, hana mumang, hana batuk, hana sakét kiing, hana sakét dada, hana sakét beutéh, hana sakét gaki, hana sakét-sakét. Biasa thong. Pakon Aminah teungku hana sakét-sakét watée geumeungandong? Wajar. Pakon? Karena nyang geukandong lé Aminah rahmatan lil ala. Itanyoe pakon sakét-sakét? Wajar. Soe dalam nyan? Kadang cit pancuri tujoh. Aduh, ah, nyoe. Kadang cit awak meu'en seulot. Nyek, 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 keulampot mai. Ma han teubot-teubot mai. Jadi wajar itu, wajar. Kemudian yang kedua, nyoe sebetulnya tak layak lôn tuan sampaikan, tapi musti lôn peutrok. Keupeue? Agar jangan tertabadur di pikiran tanyoe kakak ibu, tanyoe meungandong sama ngon Aminah meungandong. Tak maaf ya. Maaf nyoe. Aminah meungandong, tak maaf, tak maaf. Hana lagée nyoe, hana lagée nyoe. Hana. Jadi kiban cit teungku Aminah meungandong, lagée nyoe ju, lagée nyoe. Lagée nyoe. Kiban lagée nyan teungku, mapa kuteupeue na lôn inan. Bék le dak peutanyong, deungoe dong. Ya. Bulan pertama yang memberitahukan kepada Aminah, Aminah mengandung itu, kalau geukheun dalam kitab Al-Barzanji itu, Nabi Adam alaihissalam. Di antara tidur dan jaga Aminah bak malam nyan, sampai sosok seorang laki-laki yang bercahaya mukanya, geubi saleuem bak Aminah, "Assalamu alaiki ya Aminah." "Alaikassalam." "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana, lôn nyoe Aminah Adam, bapak daripada seluruh umat manusia nyang na lam bumoe nyoe Aminah." Teukeujot Aminah, "Oh, Nek Dam." "Nek Dam keuh." "Aminah, beuna gata teupeue lé gata Aminah bahwa gata jinoe teungoh tameungandong. Aneuëk nyang gata kandong nyoe Aminah rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé aneuëk gata singoh Aminah, taboh nan aneuk gata Muhammad, karena dia akan dipuji sampai akhir masa nanti." Maka jih nyoe kakak ibu, nama Muhammad nyoe abang bukan kemauan Siti Aminah nyang peugöt. Kon kemauan daripada Abdul Muttalib yang membuat. Tapi peucit nyoe nan request daripada Sang Maha Pencipta Allah Azza wa Jalla. Memang Allah menginginkan jasad baginda Nabi itu dinamakan dengan nama Muhammad. Riwayat laén geupeugah meunoe, "Aminah, meunyoe ka lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan aneuk gata Muhammad. Karena di penduduk langit namanya ma'ruf dengan sebutan Ahmad, di penduduk bumi namanya ma'ruf dengan sebutan Muhammad." Riwayat laén geukheun, "Aminah, meunyoe lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan aneuk gata nyan Muhammad. Karena lam kitab Zabur, Injil dan Taurat namanya Ahmad, dalam Al-Quran namanya disebut dengan Muhammad." Lagée nyan. Dah ya, itu di bulan pertama Nabi cis nyang turun. Kalaulah seandainya kakak tanyoe nyang na bite lagée nyan, seunang até tanyoe peue han? Geutanyoe, tanyoe teungoh meungandong. Trok sidroe lam dumpo tanyoe meucahaya mukai, meucahaya, rupanya bercahaya. Kheun bak tanyoe, "Nak, nyak, nyoe kah jinoe teungoh tameungandong. Aneuk nyang gata lam kandong nyoe singoh akan bermanfaat dunia dan akhirat. Kemudian aneuk gata nyoe akan menjadi seorang yang paling dekat dengan Allah, ureuëng nyang tukang peukong agama di Aceh nyoe singoh. Tajaga beugöt kandongan gata." Meunyoe nyoe na ureuëng peugah bak tanyoe, seunang peue han? Seunang. Lagée nyan cit Aminah. Bahagia luar biasa Aminah. Cuman Aminah nabi-nabi nyang trok. Itanyoe kon. Tanyoe burông. Turi awak nyoe burông. Burông, burông, burông. Burông nyan kalau bahasa tanyoe, nyang keu burông. Laén peue? Nyang lagée nyang peue lah. Ya, nyang keu nyan. Ma wajar trok burông bak tanyoe, pakon? Karena nyang di dalam kadang cit antu. Meunurot jih, meunurot ngon jih, ha. Dah. Itu dah. Di bulan kedua, di bulan kedua, di bulan kedua, sampai Nabi Cis. Nabi Cis nyoe aneuk keuteulot Nabi Adam. Nabi Cis yang sampai kepada Siti Aminah memberitahukan beliau sedang mengandung 2 bulan. Aneuk Nabi Adam nyoe watée tron keunoe u bumoe, ibu bapak ya, abang. Peue nan jih nyan, Siti Hawa mengandung na nyang peugah 21 goe. 21 goe Siti Hawa mengandung. Na nyang peugah 201 goe. Meunyoe hana peutakheun 201 goe, hayeu tanyoe. Meunyoe meungandong 201 goe meulahé, payah bongkar meusén meunyoe tanyoe. Jadi Siti Hawa tapeugah aju 21 goe. Jadi aneuk Siti Hawa nyan, aneuk Siti Hawa, aneuk Nabi Adam, teutap watée lahé keumbeue. Keumbeue silang, sidroe inong, sidroe agam. Lahé thon nyoe sidroe inong, sidroe agam. Lahé thon ukeue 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 sidroe agam, sidroe inong. Lahé thon ukeue sidroe inong, sidroe agam. Lahé thon ukeue nyan sidroe inong, sidroe agam. Lahé thon ukeue sidroe inong, sidroe agam. Lahé thon ukeue nyan sidroe inong, sidroe agam. Lagée nyan. Adi kot geunyoe. Lam syariat Nabi Adam, Allah geupeuizin meukawen adék ngon abang nyang kon sigoe lahé. Ah, lagée nyan, geupeuizin lam syariat Nabi Adam. Pakon geupeuizin lé Allah Taala? Karena bak watée nyan hana ureuëng. Meunyoe kon ngon adék tameukawen ngon soe? Ngon batée. Memang hana manusia. Lam syariat Nabi Muhammad han jeuet lé. Meunan. Pakon? Karena ka ramé manusia. Maka lam agama tanyoe, lam syariat tanyoe ibu bapak, lam agama tanyoe, danyoe nyoe dak jeuet tameukawen beujiôh-jiôh. Jangan dengan kerabat yang dekat. Ngon adék cit ka han jeuet. Dak jeuet tameukawen nyoe beungon jiôh-jiôh. Bék meulapoh-lapoh hai gampông oh. Nyoe adék-adék nyang muda-muda. Kalian ni di Reuleut. Nyoe Reuleut kan? Adik, meunyoe aneuk muda Reuleut oh, dak jeuet meukawen u Lhokseumawe. Keudeh u Seulawah, Banda Aceh, beujiôh. Bék inoe-inoe dong. Ngon aneuk paman pih jeuet. Peuleueh keu gob. Ngai jih. Tanyoe bèk nyek-nyek that udép ho. Mana lagèe nyoe? Aneuk paman lôn lagak Teungku, lôn jeuet aneuk paman lôn Teungku, daripada kutabu sira gob, gèt kutabu sira droe Teungku. Hana janeng. Hana lagèe nyan mai jih. Iji tanyoe meunyoe meukawen ngon keluarga dekat, efek samping kepada anak-anak nantinya. Oh, aneuk tanyoe. Iji meukawen ngon awak jiô. Ngon awak Aceh Tamiang. Puih gok jak intat linto. Nyoe meukawen likot moh, rugoe beudak gob. Ha kan? Keulileng-keulileng, keulileng-keulileng, bak-bak sot inan. Allah, na jeulaih. Cobalah, kan itu yang jauh. Mangat ayo, intat linto mangat. Ganyan. Nah. Nah, kembali kita ke persoalan dasar. Jadi, di zaman Nabi Adam itu Allah benarkan meukawen aneuk Nabi Adam ngon aneuk Nabi Adam, tapi bukan nyang sigoe lahé. Sabab nyang sigoe lahé sidroe inong sidroe agam. Lahé keudua sidroe inong sidroe agam. Jadi geupeukawen lé Nabi Adam nyang ada izin daripada Allah, kawen nyang phon ngon nyang keudua. Lagèe nyan. Nyang keudua ngon nyang phon. Geunyoe, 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 geunyoe. Nyoe deungoe beugèt, mangat-mangat muphom. Nyoe lahé sidroe inong sidroe agam. Ukeue lahé sidroe inong sidroe agam. Ka nyan? Inong. Adék abang nyoe bak phon. Adék abang nyoe meukawen ngon abang adék nyoe. Adék abang nyoe meukawen ngon abang adék nyoe. Muphom mah? Bagah dak ko? Trang dak até nyoe? Adék abang nyoe meukawen ngon abang adék nyoe. Adék abang nyoe meukawen ngon, maknanya ka abang ngon abang, ha? Tak mungkin laki sama laki-laki, LGBT. Bang tu. Alah, hai taulang lé. Geunyoe dong. Nyoe agam nyoe meukawen ngon inong, inong meukawen ngon agam inong. Bom. Mangat bagah. Apa abang-abang nyoe, adik-adik nyoe. Mangat bagah selesai. Dak. Yang terakhir lahé bak Nabi Adam, aneuk Nabi Adam, Nabi Cis, seorang diri. Sidroe, hana inong. Makin hari makin dewasa Nabi Cis, makin hari makin besar. Meumeupikiran teuk Nabi Adam. Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe Cis sidroe lahé, ya Allah, lheueh nyan hana lé. Nyoe ngon soe tapeukawen, inong hana lé, kakak-kakak ka beucok lé abang-abang, abang-abang ka beucok lé kakak-kakak, nyoe paki untông. Ngon soe tapeukawen. Makanya nyoe adék-adék nyang gohlom-gohlom meukawen, dek. Bèk awak nyoe pike, awak nyoe meunyoe hana meukawen, umu 35, 32 gohlom awak nyoe meukawen. Kamoe ureueng chik awak nyoe mangat-mangat dong han. Susah kamoe. Bèk awak nyoe pike kamoe ayah awak nyoe galak kamoe kalon awak nyoe payeuk-payeuk i gampông nyoe. Han, kamoe galak kamoe dak jeuet aneuk kamoe nyoe beumeukawen, beuna keuturonan beugèt. Nyan, cuman preh trok masa. Bèk balek teupaksa. Umu 20 kèe meukawen, ik gohlom tupat lam itu. Nyan na. Geutanyoe beukana umu dewasa, dur baru meunikah. Teukeudi ada permasalahan lam rumoh tangga singoh mangat tapeuseuleusoe, ulèe tanyoe ka mulai leupi. Umu 20 thon nyoe dek hanjeuet keunong tupèh bagah weueh até. Lagèe nyan, bèk umu 20. 20 ka inong, 20 ka inong, tamat SMA kan wen, wen, wen. Wen, wen. Nyan teuma leuek lé lheueh nyan. Kon lagèe nyan, bèk awak nyoe pike meukawen nyoe mangat mantong. Oi, kalon inoe, ogok imè ngon Honda inong itang mangat tameukawen. Oh, bèk awak nyoe pike mangat nyan mantong meukawen. Sigoe-goe beureutôh cit po matôm lam rumoh. Aka po tujoh main kokang-kokang cit inan. Hanya pike mangat. Ketika dua manusia bertemu yang karakternya berbeda, untuk kita bersatu, nyoe agak sulit. Butuh sabar yang luar biasa untuk menempuhnya. Maka bèk umu 20 karat laju. Preh lé. Maka jih nyoe adék-adék nyang umu 30, umu 35, gohlom meukawen. I kamoe ayah di rumoh hana mangat até kamoe. Yakin keu awak nyoe, walaupun ayah tanyoe hana geukheun keu tanyoe, hana geukheun bak tanyoe. Nyoe seubeutôi rahsia, bèk peugah-peugah bak gob laén. Nyan meunyoe kana umu tanyoe 30, 35 di rumoh nyan ka. Nyan ayah tanyoe ka meusah-meusah ngon mak tanyoe lam kamba. Aneuk tanyoe nyang tuha hana ipeugah-peugah sapeue bak kah. Aneh. Peue hana reuncana meukawen? Peue ka maté rasa siga ma? Nyang letting-letting jih ka na aneuk saboh-saboh jih peue ipreh lom. Pak teupeue lom hana ikheun bak lôn, kadang cit hana péng. Ka peugah bak jih, meunyoe item meukawen, nyan tanoh keudè nyang na bak simpang kayue peubloe keu jih. Itanyoe preh nyan pom. Meunyoe tapreh susah ureueng chik, pre tameukawen. Insya Allah. Itanyoe aneuk beuna politik cit. Singoh keu lé mak tanyoe bak tanyoe. Aneuk nyan ka meukawen kah? Ka ronyan ka mak. Pakon nyan ka meukawen? Hana péng. Calon ka na? Ka 15 thon ipreh. Peugah lé ayah kah, nyan tanoh bak keudè geuyue peubloe lé ayah kah? Geuyue peubloe. Meukawen kah? Bèk payeuk-payeuk i gampông nyoe. Nyan bubagaih telepon agen. Bèk preh lusa, mubalek pikeran ayah tanyoe hana jadi. Meunyoe bisa buroe nyan masak. Lagèe nyan. Insya Allah nyan. Preh dong nyan. Jadi, tapi ingat cit, nyoe adék-adék, nyang ka na umu 35 sampoe malam nyoe mak ngon ayah hana susah-susah, nyan hana peue preh lé. Maté plak tanyoe singoh. Adi kiban cit, mita péng gak-gak 3 juta, beurangkat u Malaysia. Meunyoe mantong awak nyoe duek i gampông payah meuteumé meukawen, meuh meuhai. Meuh 4 juta leubeh. Nyoe tanyoe buet meu'en seulot, Allah Taala, na doa peugah. Harap-harap meukawen ngon péng seulot hana peue harap. Hai cit. Cit jauh. Beurangkat u Malaysia. Inoe kon jeulamé padit, Ibu? 15, ya? 15, 20. Mai 15, 20, 20. 15 ngali peuet, 80, 80 juta i gampông tatinggai. Mupuseng gatok ukeue han tateumé. Yakin keu awak nyoe. Keureuja bangunan 80 siuroe. Man 80 kali padit ribèe uroe jeuet keu 80 juta. Maha muboh ungkong peue nyang na. Maka meunyoe inoe dek hana peue harap. Nyang hana-hana keureuja teutap dek beugèt paspor beurangkat dek, beurangkat. Beurangkat. Oke nyan. Meunyoe ka na nyang limong manyam, limong manyam nyang na teungku kiban, woe ju. Han sép teungku. Iji kon lagèe nyoe dek. Nyoe meunyoe bak lôn. Iji tanyoe tacot nyan kon meunurot reunong. Tacot meunurot reunong, taseunom meunurot napah. Meunyoe reunong tanyoe èt, reunong tanyoe paneuk, tacot nyang miyueb-miyueb mantong. Meunyoe napah tanyoe èt, hana peue takarat keudéh lam tui, maté. Muphom ah? Phom, phom. Muphom. Mi, meunyoe na meuh limong manyam, hana meuteumé nyang gadih, cok nyang janda lé. Geuh nyan maksud jih. Deungoe lé. Jinoe takarat nyang gadih nyang na limong manyam tateumé. Han. Nyang dua-dua boh aneuk, nyang meuninggai lakoe, nyang saboh aneuk. Malèe lôn meukawen ngon janda teungku bak ngon. Peue malèe? Kon inong cit? Na agam? Kawen ju. Tanyoe dek. Ngon nyoe. Tanyoe meunyoe meukawen ngon janda dua boh manfaat meuteumé tanyoe. Pertama, teumé tapeulara dan tajaga tapeurayeuk aneuk yatim. Dan ini perbuatan yang sangat dicintai oleh baginda Nabi. Yang kedua, meuteumé mak. Inong tanyoe na, teumpat beuramal na. Aneuk yatim bèk moyang. Tagusuk mantong ulèe aneuk yatim, gusuk kasih sayang, diberikan pahala sadub ngon ôk nyang na ateueh ulèe aneuk yatim. Ma meunyoe aneuk yatim ma botak, kiban teungku? Pertanyaan hana beubobot sagai. Meunyoe aneuk yatim botak, bèk tagusuk teungku, gusuk cit. Gusuk cit. Geunyoe. Meunyoe aneuk yatim botak, tagusuk. Nyan geujok pahala lé Allah, ibu bapak, meunyoe binoe ulèe aneuk yatim nyan, meunyoe bak gob laén na ôk, binan berarti dubna ôk bak gob nyang na ôk, dubnan keu ditakdirkan rambut yang ada atas kepala aneuk yatim nyan. Geuh nyan, nyang, tapi ingat, gusuk gaséh sayang. Bèk gusuk beungèh. Kah cok mamplam noh, mamplam dong kah cok. Nyan lé. Atau gusuk bloe sikureueng, peubloe sikureueng dalam ruweueng beunda laba. Nyan bèk. Toh, gusuk bloe sikureueng, peubloe sikureueng dalam ruweueng beunda laba. Jaroe ateueh ulèe aneuk yatim. Oke. Selamat bak jalan. Itanyoe eunteuk tawoe. Jangan perlu istirahat. Tiep malam geujak cit sayang. Ilôn ka 3 minggu ka hana lôn woe. Nang keu nyan. Kai, geuh nyoe. Kai kon kadang-kadang tanyoe meunyoe ka trép trép tajak lagèe nyoe, meunyoe na keu ureueng-ureueng lagèe, teuingat cit tanyoe. Ingat cit. Teuingat nyang meu'en-meu'en ngon aneuk. Luar biasa. Pergunakanlah kesempatan kalian selama masih ada waktu dengan keluarga. Pergunakan baik-baik. Gunakan baik-baik. Meu'en ngon aneuk, yoh mantong ubit aneuk, ka rayeuk singoh hana teuma meu'en lé ngon aneuk. Ka tuha tanyoe singoh baru jak peumeu'en mata nyoe lé aneuk. Dah ya? Dah. Jih bunoe peue na ka teupeugah bunoe peue dah? Peue na? Oh. Nah, ya. Jadi, gusuk bloe sikureueng, peubloe sikureueng nyan teuh. Jaroe ateueh ulèe aneuk yatim, mata ateueh mak aneuk yatim, nyan bèk. Nyoe jahanam na ni. Dah ya? Hadirin ibu bapak tuan mandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Dah itu. Jadi kan, Nabi Cis itu kan tak punya istri. Jadi, bak saboh uroe geukheun watèe nyan lé Nabi Adam bak Nabi Cis. Hai geukheun lé Nabi Adam. "Cis, na lôn tuan ayah. Sini dulu, Nak." Gèt ayah. Duek Nabi Cis dikeue. "Nak, bagaimanakah nasibmu ini, Nak?" "Pakon, Ayah?" "Nyoe kah makin uroe makin rayeuk, makin uroe makin rayeuk, makin hari makin dewasa, Nak. Sementara perempuan tak ada lagi ini, dengan siapa kau menikah, Nak? Ngon soe kau meukawen?" Geukheun lé Nabi Cis, "Ayah, jangan ayah risaukan ayah tentang jodohku. Bèk ayah peubeban that pikiran ngon batin ayah tentang keu inong lôn, Ayah. Allah leubeh teupeue keuadaan lôn. Allah sengaja geupeugot lôn lahé sidroe hana inong supaya lôn dapat lôn jaga mak ngon ayah. Hana peue yah peureumeun that di bidang nyan, Ayah." "Kon, nyang keu, kon jaga-jaga cit, ma inong kon beuna cit kah? Ma hana paki?" "Oke lah. Nyang keu cit kiban cara. Ma hana cara nyang keu lagèe nyoe dong ju yah, lôn udép ngon ayah, udép ngon mak, dandang maté lôn, dandang meuninggai ayah." "Oh, lagèe nyan cit." "Oh, keu. Ma dah hana takheun kiban, hana inong. Tanyoe hana meukawen bang hana péng deh. Nabi Cis hana inong. Meunyoe hana péng, agak-agak mantong na harapan, preh ipeudrop." Nah, ya. Makanya adik-adik kalian yang gadis-gadis, meunyoe ipakat meurumpok bèk tem. Nyoe kamoe agam péng hana meukawen beuna, kiban cara. Mé awak nyoe ipeudrop preh. Nyoe. Cerdik brok nyoe. Angkai bèk tem. Kalau ipakat meurumpok, ketemuan kita, Dek. Tidak. Ngene cit. Siat ntong, ndak mau. Sok tak kah? Bah di. Ngene cit. Bèk tem. Peudrop habéh deungoe, wa manyam gaséh. Ngapa di usaha teupeu tu? Dah. Oh, salam. Bak saboh uroe teuk, ketika uroe-uroe Nabi Adam ingin kembali kepada Allah, na semacam hawa Nabi Adam keuneuk pajoh boh kayèe syeuruga. Makajih tanyoe kakak ibu abang, tanyoe watèe keuneuk maté bang, na sipeue-peue hawa bak tanyoe nyang keuneuk tapajoh. Nyan na sipeue-peue nyan. Rata-rata tanyoe lagèe nyan. Sebab pakon Nabi Adam dilèe juga demikian. Kecuali maté keunong bom. Nyan hana teumé hawa, ka hanco tuboh. Nah, nyoe. Maka nyoe adik-adik, ibu-ibu, bapak-bapak, abang-abang, terutama nyoe tanyoe nyang para anak-anak, bila ayah tanyoe teungoh sakét, na sipeue-peue hawa ayah tanyoe. Usahakan, Dek, mita beumeuteumé. Pakon? Kadang nyan nyang terakhir untuk beliau makan ketika beliau hidup di dunia nyoe. Kadang ayah tanyoe keunong peunyakét liver atau peunyakét, pokok peunyakét-peunyakét lah. Lam ruang ICU terbaring di sana. Kheun bak tanyoe neuk, "Ka mita u muda bi u hawa, tak yah i u muda neuk, u muda neuk." Nyoe dak hana saboh biôk mita. Hawa tak yah keu madu unoe neuk, keu ie unoe. Mita. Hana ipeubloe teungku. Mita umpung i. Icoh teun. Nyang ie unoe mita biôk. Jok keu yah tanyoe. Meunyoe hana meunyeusai tanyoe. Meunyeusai. Yakinlah kalian. Mak tanyoe lagèe nyan cit meunyoe teungoh sakét neuk. Ka mita bakso gajah mak saboh hawa, tamat bakso gajah. Jak mita bak keudè. Turi bakso gajah. Tahu bakso gajah? Nyang bibinoe bakso nyan. Bakso, bakso jumbo. Jumbo nyan keu gajah. Gajah kon jumbo. Nya. Cok, mé, gulé ju keu mak tanyoe. Nyoe, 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 mak, nyoe. Untuk peuduek ju na meugulé lam piréng nyan. Si, nyan hana habéh geupajoh, paleng biôk nyang peutuluk peuheuet hawa mantong, peuleueh hawa mantong. Bagi nyan. Dah. Dah itu. Geukheun lé Nabi Adam bak Nabi Cis, "Cis, hawa that ayah Cis keu boh kayèe syeuruga." Geukheun lé Nabi Cis, "Ayah, meunyoe boh kayèe lam donya nyoe ya hawa ayah lôn useuha mita. Dari ufuk timur ke barat, utara ke selatan akan saya usahakan, Ayah. Tapi nyoe meunyoe boh kayèe syeuruga hawa ayah pat lôn cok? Pat lôn mita? Syarat tamong syeuruga beumaté ilèe. Meunyoe ka maté lôn tamong lam syeuruga hana bisa kupeuteubiet cit boh kayèe keu ayah." Kheun lé Nabi Adam lagèe nyoe, "Cis, cobalah kau berdoa kepada Allah, Cis. Gata doa bak Tuhan, Cis. Dah geuteurimong doa gata lé Allah Taala." Geuseuôt Nabi Cis, "Ayah, doa ayah leubeh geuijabah lé Allah Taala, Ayah. Ayah sudah pernah duduk dengan para malaikat Allah. Ayah sudah pernah memandang aras Allah. Ayah sudah pernah duduk di surganya Allah. Doa ayah leubeh geumakbulkan lé Allah, Ayah. Ayah nyang meudoa." "Bèk, Cis, ayah ka pernah yah peubuet desya neuk, gata nyang meudoa." Ci kalon, tawaduknya dua orang ayah dan anak ini. Nyoe tawaduk luar biasa, kakak ibu. Nabi Adam nyan, watèe treun keunoe u bumoe lheueh geupajoh boh khuldi desya ngon Allah Taala, 40 tahun Nabi Adam tak berani menengok ke atas. 40 thon han geuteujeuet kalon u langèt. Pakon? Malèe geuhnyan bak Allah karena geupeubuet desya memakan buah khul. Tanyoe meutatupatan musala, meudoa, meusyakapui. Seumayang maté han tatem. Meudoa, "Oh ya Allah, ya Karim." Na nyang bak meu-M slot di meudoa. Meunang, ya Allah, ya Allah, meunang keu, meunang keu, ya Allah, leudak talu keu, ya Allah, meunang keu, ya Allah, meunang keu, ya Allah. Kamu, "Ya Allah, ya Karim." Wanco dak buet nyoe. Makanya nyoe adik-adik lôn, judi itu tak pernah menjanjikan kebahagiaan bagi pemainnya. Yakinlah kalian. Hana ureueng nyang meujudi kaya. Ilôn biasa meunang teungku, ka le talo. Maka ipiôh. Judi nyoe kon buet bagi nyoe. Ada tiga perbuatan yang di mana tanyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya, agak sulit untuk kita buang. Iji na lhèe boh buet nyang agak brat tapeupuléh. Cuman ada cara untuk mengobatinya. Ada tiga sifat itu, tiga perbuatan. Nyang payah tapeupuléh, tapi meunyoe tanyoe berkeinginan puléh, na cara. Yang pertama, penyakit yang brat tapeuubat yang pertama yaitu penyakit pungo keu inong. Nyang payah ubat nyan. Nyang bak tanyoe agam. Tanyoe meunyoe kana penyakit pungo keu inong, mata lagèe mata kleueng. Ginyoe-ginyoe mata tanyoe. Linoe. Meunyoe kana penyakit pungo keu inong, adak lagak inong tanyoe di rumoh, meurumpok inong laén, leubeh lagak inong, galak cit tanyoe. Meunyoe ka pungo keu inong. Bak pisang takalon inong deuh. Meunyoe ka penyakit pungo keu inong, nyan agak brat. Jadi syarat untuk mengobati penyakit pungo keu inong nyoe kiban teungku? Tundukkan pandangan. Itu pertama. Tundukkan pandangan. Itu. Ban takalon agak meulaén yuk, "Astaghfirullahalazim. Atubu ilaih." Lagak that ya Allah, lagak that ya Allah. Thok. Dong bak lampu mirah di kota. Bak lampu mirah. Pup ngon dak. Astaghfirullahalazim. Tubu ilaih. Tundukkan pandangan. Duek bak warong, teungoh tajép kupi tacawoe, ibot kupi kadang lé ureueng po warong lagak bacut. Ui, astaghfirullahalazim. Kayai. Ingku, oh, lagak bak po warong ku, lagak dak ngku, pakai lipstik ngku, lagak ngku. Eh, inong tanyoe teubeutôi lagak cit. Mancu inong tanyoe lheueh meukawen tanyoe. Awai lagak inong tanyoe. Cantik istri kalian ini. Primadona di kampung halamannya. Kalau hana lagak, han tatem tanyoe dilée. Pajan ijo inong tanyoe nyang keu lheueh meukawen tanyoe. Meuabé inong tapeulaku. Beudak hana teratur lé. Bék skincare tapeugah beudak dan. Maka jih, abang-abang, bila kita ingin, kalau kheun lé ureueng tuha tanyoe jameun, keuneuk troe bék beu-o, keuneuk lagak bloe beudak. Lagée nyan. Nyoe beudak tapeusét-peusét ngon beudak Cussons Baby, ma item lagak. Nyang licin lagée aspal jeuet ih. Kon beudak droe, nyoe lagée nyan jih. Nah, nyoe. Maka nyoe, nyoe, nyoe. Watée takalon inong, teurasa galak tanyoe, teurasa galak tanyoe. Iji rasa nyoe na, bang. Mandum tanyoe na. Meunyoe takalon ureueng inong, meunyoe tanyoe agam, ukalon ureueng inong nyang leubeh lagak daripada inong tanyoe, na nyoe rasa galak. Tapi, ureueng nyang hana pungo keu inong, cuman sekedar rasa mantong. Hana rencana ingin memiliki. Cit na rasa nyan. Rata-rata tanyoe na. Ilôn hana, Teungku. Ilôn dak beulagak deuh inong bidadari thon hana galak, Teungku. Berarti ka maté rasa tanyoe. Iji cit na rasa nyoe. Watée teurasa galak. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Makin tio jong nyoe, astaghfirullahalazim. Beuteuga ju. Ah, geunyam bak lampu mirah nan. Coba baru. Kemudian yang kedua, cara mengobati penyakit pungo keu inong nyoe, kami butuh bantuan istri kami. Meungui bacut. Supaya watée kamoe kalon inong gob teuingat kamoe keu awak nyoe. Lipstik aboh, beudak boh biôk. Bék ijo keu lagée nini pelet. Tuwoe kamoe. Meungui bacut. Ini kekek malam ini kan cantik-cantik kalian nampaknya, cantik kalian. Tanyoe ka salah kafrah tanyoe. Jak bak dakwah tapeugok beudak, kemudian jak bak kanuri tapeugok beudak, jak bak undangan peugok, jak u pasai taboh beudak, taboh di rumoh. Lagée jumpung padé. Meuh lagée nyan. Nyang peugah lé bak ngon tanyoe teuk bangkah lé pakon beu-o ta iduek i rumoh, ma pakihan beu-o lé lagée musang keumarom. Cobalah cantikkan kalian. Hei, wanita itu perhiasan hidup di dunia, mesti berhias. Kamoe jak u blang, Teungku, hana teumé. Kamoe jak u blang, Teungku, hana teumé kamoe peugah-peugah beudak, Teungku. Woe i blang boh biôk. Ka meugreb, Teungku, kamoe woe i blang, Teungku. Nyang keu lheueh meugreb boh biôk. Asai kana dong. Teukalon lé lakoe tanyoe, jeureunéh dong. Ka jeuet. Lagée nyan. Nyoe lheueh ipoh lé mata uroe lam blang, woe u rumoh hana taboh sapeue, teuta éh tapudek lampu, meuminyeuk. Jeuet tacroh eungkot inan. Lagée nyan cobalah. Ujoelah. Biar sumat kon kamoe kon kalau seandai inong kamoe lagak-lagak baju, bangga kamoe lakoe. Geuh nyan cit tanyoe lakoe. Bék inong tong tayu. Lagée nyan tanyoe beugab cit. Bék menyek-nyek cit. Bék nyoe bak meurebeh-rebeh lakoe lé, oh lakoe. Inong ikalon keu ancu dok goka lakoe lôn nyoe. Lagée nyan beuseumangat tanyoe beulajeuet keu lakoe. Ya. Beumeuagam, bék lebai. Dah. Itu nyoe tata cara lam rumah tangga lagée nyan, bang. Tata cara berumah tangga demikian dia. Dah itu. Kembali kita ke persoalan dasar kita. Yang pertama, penyakit yang payah tapeuubat, penyakit pungo keu inong. Yang kedua, penyakit yang brat tapeuubat, penyakit pungo keu pangkat. Ureuëng meunyoe ka iduek punya pungoh keu pangkat, meunyoe gohlom abéh hareuta, gohlom piôh. Gohlom piôh. Dan orang yang sudah duduk rasa pungoh keu pangkat dalam batin, dia akan menghalalkan segala cara untuk mencapai pangkat dan jabatan yang dia inginkan. Tak peduli itu menginjak syariat Allah. Hana geupeuduli, geupeuhareuem, geupeuhaleue peue nyang geupeuhareuem lé Allah Taala. Tak peduli mereka. Yang pokoknya cita-citanya tercapai untuk mencapai pangkat dan jabatan itu sendiri. Nyan payah, berat. Nyang keulhèe, nyang keulhèe peunyakét nyang payah tapeuubat bang kakak ibu. Nyang keulhèe, peunyakét judi. Judi payah tapeuubat. Maka jih, judi nyoe jih sama lagèe bak trieng. Kalau bahasa kamoe di Labuhan Haji, ubo trieng. Kalau inoe, peureudèe trieng, ha? Peureudèe, ya? Kon na bak trieng meutumpôk kan? Peue nan nyan? Peureudèe kan? Peureudèe trieng kan? Ha. Jadi, tapoh peunyakét judi nyan lagèe tapoh peureudèe trieng. Nyoe basa tanyoe inoe. Meunyoe basa idéh, lagèe tapoh ubo trieng. Kiban cara tapoh? Bèk bak trieng takoh. Peucit ubo sungkét, peureudèe nyan peuék bateue. Ngon beko. Lagèe nyan keuh judi. Judi meunyoe meu'en slot, bèk aplikasi sampoe. Tadownload lom. Peucit HP peubloe. Pakai HP tet-tet. HP tut-tut. Kon na HP nyang ubit nyan. Ah, nyan meunyoe nyan tapakai peuslot, na tu mutah slot lah nyan. Nyoe reuncana tanyoe kon bèk pakai HP untuk peuubat peunyakét nyang galak sudah berakar nyang berjudi, masalah berjudi lam batin tanyoe. Nyan reuncana 2 thon tapakai nyan. Lheueh nyan singoh pakai lom HP Android sebab lagèe nyoe bang. Meunyoe mantong aplikasi bak tanyoe, walau tanyoe han lé, teutap watèe na pèng teuingat tanyoe keunan. Ma. Peue taujoe lé. Meupeulai nyoe, nyoe glah hantom utang bi, oh, ka jeuet that jai utang ka tapasoe ju, tadoa ju, depo ju 50 ribèe lé. Kadang teuk ék meunang, meunyoe meunang nyoe teuk tateuk utang tu lé meukarat that nyoe. Iblih jisah latih nyoe. Kamoe ju, kamoe ju, kon peulai, ikah utang le. Nyang ka bayeue utang wajéb. Keureuja nyang paleng mudah jinoe nyan. Kadang ék na raseuki kah inan. Tuhan maklumi keuadaan kah. Geulanteue that nyan. Tuhan dipeusalah. Ka depo. 100 ribèe. Teugon sigoe. Pup talo. Ma. Isah lam até. Kadang sigoe teuk meunang. Isah lam até, biasa bak nyang keulhèe item. Keupap talo. Tak lé ma ka keudeh. Nang ratu meunan. Buet peuhabéh péng gob meujahanam, kan? Ka, hana tapeubuet lé. Mong blah uroe lé nyan na péng lom. Ipeusah lam até nyoe lom peue? Taujoe pasoe sigoe teuk hana glah utang iwoe ata awai dong. Nyoe, maka jih bèk sampoe aplikasi kiban cit HP pulo. Jak ponsel. Nyoe bak bank kubloe, ban bloe balek. Keupeue peubloe bank? Gara-gara HP nyoe hanco keuluwarga lôn. Gara-gara HP nyoe beungèh mak tuan lôn keu lôn, gara-gara HP benci aneuk lôn keu lôn, inong-inong lôn ka iplueng dari rumoh. Bloe balek nyoe. Maka peubat lôn bang beungèh, ka bloe balek lôn. Pakon peue peulaku? Main slot. Bloe balek nyoe. Padit nyang peubloe, padit ka bloe. Nyoe meunyoe HP bang 3 juta jeuet kubloe. Kubloe 6 juta, 3 juta ka lakèe, nyèk-nyèk dah ka kutapi kan tu. Ban kupakèk meusti beuleung ngon trok lom. Han balek cit, 4 juta. Cok péng 4 juta, cok HP teuk saboh. Pasoe kartu keunan. Opor nomor. WA, WA pun maté ju ilèe, meudua thon. Lagèe nyan. Penting teungku, penting teungku, leubeh rayeuk penting jih lom. Cit teuh lagèe nyan. Lagèe nyan cara jih ban laén hana, seubab meunyoe peunyakét judi nyoe bang mantong na bak tanyoe, ijih na ngon dua boh teuk. Toh ngon ni, teutap diikot. Judi na ngon dua boh, mabök ngon ceumeucue. Nyan cit ka ngon jih nyan. Saboh mak laén yah nyan. Nyan cit ijah mat nyoe. Ijih meunyoe ka lheueh tatalo judi, mabök ujong. Hu. Kon ka plai. Peugah lé awaknyan plai nyan. Lôn alhamdulillah gohlom ibu bapak. Plai nyan ikheun kon lheueh bulat-bulat jih lheueh kiban, pokok jih plai lagèe nyan. Mangat pikeran tanyoe. Ka mabök, lheueh mabök peue? Cok ata gob, meunyoe ka hana lé péng. Hanjeuet meudiyeueng iték gob. Puplueng ata gob. Ingat abang droe banmandum dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Ana lhèe boh buet meunyoe tapeubuet buet nyan, teungoh tapeubuet nyan geutarek nyawöng lé malaikat, maté tanyoe watèe nyan, mati kita tak membawa iman. Pertama, minta maaf, minta maaf, vulgar biet ulôn peugah haba. Sidroe-droe ureueng nyang teungoh meuzina. Minta maaf, kuto biôk, ya Allah, ya Tuhanku, neupeujiôh bala nyoe daripada kamoe dan keluarga dan keturunan kamoe, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Sidroe-droe ureueng teungoh meuzina, meunyoe watèe nyan geucabot nyawöng lé Allah Subhanahu wa Taala, naudzubillahi min dzalik, abang, kemungkinan besar dia mati tak membawa iman. Hana iman. Hana. Nah, ya. Yang kedua, watèe tanyoe teungoh tacok ata gob. Teungoh tapuplueng ata gob. Teungoh tatarek leumo gob, ipok lé leumo, patah kieng. Maté. Mati tak membawa iman. Makanya meunyoe puplueng leumo gob, bèk tanyoe ikeue, bah kheueh leumo ikeue. Bah ipok tanyoe. Tacue iték ansa gob, iték ansa, iték, turi iték ansa, turi. Iték angsa. Nyang panyang takue, kokot, kot, kan? Tacue iték ansa, tuwoe tapasoe lam umpang. Tamat bak badai, cotok mata tanyoe. Maté. Mati tak membawa iman kita ketika itu. Pakon? Karena iman di ubun-ubun. Teungoh tapuplueng honda gob, trotoar hana takalon, gulu, bum, mati. Tak membawa iman. Kayém nyoe abang-abang lôn nyang cok-cok ata gob. Teukeudi puplueng-puplueng ata gob, beuseuleu biôk. Bèk maté watèe nyan. Tapuplueng honda gob na 60 dong. Nyek, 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 60. Meunyoe 60 ilét lé awak nyoe teungku, ilét ka keu ilét, pokok 60. Nyek, nyek, nyek. Nyan imè tanyoe lam kantô polisi teungku, duek ju inan. Ceumeusu kah? Pak. Sapoe honda kacok? Hana kutusoe, Pak. Pakon ka ceumeusu? Hana péng, Pak. Pakon jak na kabalap honda nyoe? Takot maté, Pak. Ma meunyoe maté pakon? Meunyoe maté deungon tacok ata gob, hana meuiman, Pak. Nyoe sabab pancuri meuiman, Pak. Kalau bisa. Dan nyoe abang-abang, buet ceumeucue hana beureukat udép tanyoe. Yakin keu awak nyoe. Trok bak aneuk tanyoe teungoh jiteutot tanyoe. Jadi kiban cara jih teungku, peuteun. Takeuneuk cok ata gob peuteun, takeuneuk cok ata gob peuteun, peuteun, peuteun. Ha, lagèe nyan. Peugadôh. Ha, ék kupeugadôh teungku, sabab kon peulaén teungku, kon lôn dari lam kandong ipeurunoe roh nyan meucu-mucu teungku. Trok jinoe dan kucu-mucu. Geuh nyoe bang. Kalau ha ék cit tapeugadôh peunyakét ceumeucu, beujeuetlah keu pancuri nyang na peurasaan. Lagèe nyan. Maksud jih teungku, meunyoe tacok manok gob saboh-saboh, bèk ngon geurupoh tapeuié teungku. Itu baca. Hék that kamoe peulara manok. Beungoh kamoe jok umpeuen macam, nyoe tacok lele gob, tacok lele gob lam kulam, bèk tapeutô ngon kulam. Cok agak dua boh, dut-dut dong. Geuh nyan jih. Beuna peurasaan tanyoe. Meunyoe ata tanyoe icok lé gob kiban, nyan keuh nyan peurasaan, rasa-rasa ketika kita mengambil. Takalon na umpung kaméng, na peuet boh, peuet neuk aneuk kaméng inan. Sineuk, peuet neuk. Umpama jih kon mak ih sineuk, aneuk ih lhèe neuk. Acok aneuk ih bèk cok mak ih. Cok aneuk ih. Geuh nyan. Man geuh nyan jeuet teungku? Han jeuet. Teutap hareuem. Man keupeue cit teungku yuk daripada icok ban peuet. Nyan teupeugah hak meunyoe cok ata gob teutap hareuem. Berapa banyak orang yang telah kalian aniaya? Padit droe kah hareuta gob nyang awak nyoe cok? Berapa banyak sudah milik orang yang kalian ambil, yang kalian rampas? Nyoe singoh di padang mahsyar, semuanya payah awak nyoe seutôt singoh. Cari mereka nanti di akhirat. Awak nyoe seutôt jak pulang singoh. Inong ka tagulam kaméng, ngon aneuk ih. Tajak. Meurumpok ngon po, mak kah kau. Nyoe kaméng abak-abak. Lagèe nyan. Singoh soe mantong nyang tazalimi. Siapa pun yang kita zalimi di dunia ini, akan kita cari dia nanti. Wajib meurumpok ketika sampai di padang mahsyar. Oh ya Allah, ya Karim. Idéh singoh takalon, Pak. Soe nyang ceumucu-ceumucu deuh ju teungoh idéh. Oh, ka. Na nyang boh sawét di ateueh nyoe, na nyang boh manok. Macam-macam teuh ulée teungoh. Takalon keu inan, na ija andok. Tong gas. LPG, LPG pih jeuet. Am garang-garang teungoh idéh. Teungoh takalon idéh, insya Allah teungoh takalon idéh. Sama-sama takalon teungoh. Lôn na cit idéh teungoh. Tapi mudah-mudahan na lôn idéh kon kalon-kalon tom teuh. Na tanyoe, mandum tanyoe idéh teungoh, insya Allah. Dah ya? Hai tu. Nyang keulhèe, ureueng nyang imannya di ubun-ubun, meunyoe maté hana meuiman, ketika kita mabuk. Kon na balot sibak lé, ya. Tarék ju, tarék ju. Nyang mangat sarang tinggong, sarang tinggong ka tarék, sarang tinggong. Meusungkop, lagèe nyan meusungkop bak tanoh. Maté. Ih, ya Allah, ya Karim. Naudzubillahi min dzalik. Mati kita tak membawa iman, Bang. Di ketika maté tanyoe hana iman, apa yang kita pertahankan di akhirat nanti? Apa yang kita harapkan? Amal nyoe akan tinggai di donya meunyoe iman hana. Iman nyoe kendaraan amal. Sama lagèe tanyoe na barang di Banda Aceh, tapuwoe keunoe u gampông. Barang nyang na di Banda Aceh itu amal, moto ngon puwoe itu adalah iman. Meunyoe hana moto ngon peue tapuwoe? Lagèe nyoe keuh amal tanyoe. Seumayang, sadakah, hék bak mulod. Batuk nasi. Tabantu gob. Kemudian tameuseudeukah. Nyoe bandum amal barang dagangan kita di dunia ini nyang ngon iman singoh tapuwoe u hadapan Allah. Ngon iman, meunyoe iman tanyoe hana ngon peue tapuwoe. Majlis taklim tinggai di gampông. Sumbayang tinggai di gampông, amal ibadah kita tinggal di kampung halaman kita. Kembali kita dalam keadaan murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum dak jeuet. Peujiôh lé boh buet nyoe, bang. Mabök. Nyuni. Ah, kan judi na peue nau? Mucu. Ni na, apa tu? Lanjut na. Tawa baksot lom, tawa baksot, tawa baksot. Nabi cis, cis. Ah, kan? Geumeudoa Nabi cis bak Allah Taala, "Ya Allah, ayah lôn hawa that keu boh kayèe syeuruga, ya Allah." Allah perkenankan doa Nabi cis. Geupeutron boh kayèe. Saboh nampan peunoh buah kayu syeuruga. Nampan nyan kalau bahasa tanyoe kakak, nampan nyan, talam, talam jeuet. Talam, eh? Atau tapsi? Tapsi. Tapsi, no? Boleh, tapsi, talam, talam boleh, tapsi boleh, talam nyang keu tapsi, tapsi nyang keu talam. Talam berarti, ya, nyang keu bunoe, nyang keu talam. Saboh talam. Geupeutron watèe nyan oleh dua orang bidadari yang cantik luar biasa. Didampingi oleh malaikat Jibril. Nabi cis duduk di samping Nabi Adam. Meunan tron bidadari dikeue Nabi Adam, di hadapan Nabi Adam, Nabi cis ban geukalon bidadari meutukui geuh nyan. Geujaga pandangan geuh nyan. Nabi cis, meunyoe tanyoe. Abéh. Lagak that, ya Allah. Lagak nyan. Nabi cis, "Ya Allah, ya Tuhanku, lagak-lagak, ya Allah." Tron, "Assalamualaika ya Adam," kheun lé malaikat Jibril. "Alaikassalam, Jibril. Sehat, Adam?" "Alhamdulillah, Jibril." "Adam, ini buah kayu yang engkau mau, Adam. Doa cis diperkenankan oleh Allah." "Alhamdulillah, Jibril. Makasih, Jibril." "Sama-sama, Adam." Geukheun lé Jibril bak Nabi Adam, "Adam." Nabi cis hana inong. "Hana, Jibril, ka abéh, ka abéh inong." Kakak-kakak ka abéh cok lé abang-abang, abang-abang meunyoe kakak-kakak, Nabi cis hana lé inong, cis hana lé inong. Geukheun lé Jibril, "Adam, geukheun lé Allah Taala bak lôn, salah sidroe bidadari nyoe geuyue tinggai inoe untuk keu peurumoh cis. Yue piléh bak cis nyang toh." Seunang até Nabi Adam luar biasa watée nyan. Geupeutoe tuboh Nabi Adam bak Nabi cis, "Cis, raseuki kah, cis. Hana ka teumé lé pat laén, cis, geuhai dua droe tinggai kah sidroe nyang toh ka piléh ju keu inong kah." Saba gata cis, bidadari diganti oleh Allah. Kalon lé Nabi cis bidadari. "Ah, untuk keu inong lôn, yah." "Ka piléh ju. Raseuki kah, ho." Hana lé pat laén, ka cok cit nyoe nyang na. Geukheun lé Nabi cis, "Ayah, sigohlom lôn piléh salah sidroe bidadari nyang paleng cantik nyoe, Ayah. Jeuet lôn teumanyong beu, Ayah." "Tanyong peue lom?" "Meunyoe teukeudi lôn meukawen ngon jih, ya Allah, Ayah, Jih meukawen ngon lôn, tinggai sajan lôn inoe di donya, peue maté jih, Ayah?" Kheun Nabi, "Ci bèk kapike maté ilèe, ka meukawen ilèe. Maté singoh kapike, i kah bèk panyang dak peue kapike, meukawen ilèe, inong hana, nyang keuneuk nyang na kacok tanyoe ilèe." "Ayah, nyan tong lôn tanyong Ayah ilèe. Peue maté?" Kheun lé Nabi Adam, "Meunyoe ka tinggai sajan tanyoe, cit teutap maté. Yah, meunyoe dubnoe lagak inong jeuet keu inong lôn maté, Ayah, han lôn. Yah, yue peubalek balek. Yue peubalek." Nabi cis, meunyoe tanyoe. Nyan toh kah? Bandua yah tinggai inoe, ju bandua. Yah peubalek. Pakon cis? Yah, meunyoe dubnoe lagak inong Ayah meukawen ngon lôn, teukeudi awai maté lôn Ayah, hana masalah. Lôn takot awai maté jih, pungo lôn. Dubnoe lagak bidadari. Cantiknya luar biasa bidadari. Inong lôn lagak cit Teungku. Hana sama ngon bidadari. Rak-rak sama Teungku. Eh, bang. Bèk peusama inong tanyoe ngon bidadari. Han sama. Ku seumangat hana sama. Ibu-ibu hana sama ngon bidadari. Minta maaf, minta maaf kakak. Bukan saya menjelek-jelekkan kalian, tidak. Untuk apa saya jelek-jelekkan kalian? Mak lôn inong, lôn nèk lôn inong, inong lôn inong, aneuk lôn bandua inong. Bukan saya jelekkan kalian, tapi ka nasib awak nyoe. Nyoe keu bukti hana sama inong tanyoe ngon bidadari. Bidadari watèe geujieb ie lagèe nyoe, deuh rot ruku ngon tron ie. Deuh. I tanyoe deuh. Kalang na inan. Sampai-sampai kalang. Ya kan? Bidadari nyang meunyoe malam lagèe nyoe. Bunoe na geulanteue sigoe. Na deh tu. Ya. Malam lagèe nyoe, geujeungeuk lé bidadari keunoe u bumoe, terseunyum bidadari. Cahaya gigi bidadari mampu menerangi seluruh alam yang gelap ini. Gigoe bidadari. Igoe tanyoe ujoe kem. Poh 12 uroe takem teungoh criet mata uroe. Kem, gelap masa depan ni kalau lé gob. Tak sama. Tapi walau demikian, ngon tapi kakak ibu, inong-inong nyang tem peubuet empat perkara di dunia akan menjadi ratu bidadari di akhirat nanti. Nyoe mudah-mudahan yang hadir malam nyoe, kakak ibu, adik, kalianlah yang akan menjadi ratunya bidadari di surga nantinya. Tapi lôn lakèe meu'ah, kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Maksud lagèe nyoe, maksud lagèe nyoe. Deungoe ilèe, kon habéh lôn kheun. Awak nyoe, awak nyoe cit. Cuman bukan kayak gini wajah kalian. Meunyoe model-model nyoe jeuet keu ratu, luyah gok kalon. Nanti kalian itu lebih cantik. Cantik kalian, usia kalian 17 tahun. Nah, nyang peugah 22 thon. Tubuh kalian itu langsing, bukan langsung. Lagak. Itu. Kalau bidadari geujieb ie rot rhueng, rot rukung deuh takalon itron. Kalau bidadari rot rhueng deuh takalon itron ie. Dub nan cantik kalian nanti. Cantik kalian. Insya Allah dengan berkat Maulid Nabi nyoe ratu bidadari nantinya di akhirat. Amin ya rabbal. Kheun amin, bèk peue yo, hana ku teungoh tapi-tapi lé. Peue yo. Tapi. Kon tapi keu awak nyoe, awak nyoe bidadari cit, nyoe tapi laén. Hana peue yo, nyang bidadari teutap. Tapi kalau awai awak nyoe tamong syeuruga, dudoe kamoe agam, terpaksa kalian menanti kami nanti. Karena hana agam lam syeuruga. Nyang na bidadari, bidadara hana. Terpaksa kalian preh kamoe. Kadang kamoe lakoe singoh piôh lam nuraka siat bak ngon inan. Aduh. Ai kami ni kan banyak teman. Teman ngopi. Teman bakong. Bukan dengan piôh bak ngon siat. Kalian terpaksa menanti kami. Na nyang 10 ribèe thon lakoe nyang lam nuraka ilèe piôh siat inan. Na nyang 1 juta thon, na nyang 300 ribèe thon dong, geutanyoe bak pintoe inan dong, keu bak pintoe ikheun lé bidadari nyang laén, "Kakak, di mana abang, Kak?" "Ndak tahulah, dia kan berhenti sama temannya di neraka kadang. Itulah abangmu itu dulu dah kakak bilang sholat, ndak mau dia, batat tungang bang kah." Jumaat han item jak maté mak item jak Jumaat. Seunang meukawen ngon kak meusigoe hantom icok musala that brat batak bangkah. Engka lagèe nyoe jra tanyoe. Awaknyan teupaksa preh, makaji kakak ibu. Paksa ji makaji nyoe. Makaji. Kalau bèk teulat that awak nyoe preh kamoe pakat lakoe seumayang. Ajak mereka solat. Bang solat, bang. Iji cara pakat lakoe bèk meudot-dot. Betapa banyak kami suami ini yang sadar dengan ucapan daripada istri kami. Lakoe kamoe, inong kamoe hana jak beuet, tapi watèe geupeugah haba ngon kamoe membuat hati dan batin kami tenang. Jeuet keu peulajaran bagi kamoe. Teungku majelis taklim kamoe kuboh ie babah teungku, tapi han geupatéh lakoe tanyoe. Tapi kadang ngon babah tanyoe ipatéh, geupatéh lakoe tanyoe. Tapi cara pakat beutimang. Jok tes, jok tes, jok tes, jok tes. Jok cara jok, jok tes. Woi, inoe enteuk nyoe ka gohlom seumayang, Isya nyang hana seumayang kau. Bang. Teungeut jinoe, bang. Ka lheueh bang seumayang Isya. Meunyoe nyang hana seumayang, kau ikem deh. Nye, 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 ucup nyoe. Ya, nyan. Bèk paksa, bagi nan jih. Singoh beungoh suboh watèe beudôh. Beudôh poh 8 kadang, bang. Kazan tong seumayang suboh. Nye, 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 kan kau malèe ju. Leuhô woe, bang. Rasa jih ka leuhô, seumayang ilèe. Nyan-nyan tu awak nyoe ulang. Ulang-ulang nyan tu. Asar, keuneuk pakat nyoe jak meu'en. Tateubiet tanyoe siat. Jeuet bang, asar ka lheueh bang, bang seumayang ju lom preh inoe siat bak honda. Yu, lagèe nyan cara. Ujoe yu lagèe nyoe kakak ibu paleng trép 15 uroe. Insya Allah seumayang lakoe tanyoe. Ujoe tes. Tapi meunyoe lewat 15 uroe hana iseumayang, berarti kon ureueng lakoe tanyoe. Nyam, bak ka kalah tengok. Iblis. Ha, lagèe nyan. Jok tes. Yu jak bak Jumaat lagèe nyan cit. Bang, datanglah ke Jumaat, bang. Jumaat likot roh nyan hana, likot jih roh nyan hana, likot jih roh nyan hana cit bang jak Jumaat nyoe ka lhèe goe ka peuet goe Jumaat hana bang jak. Hana mangat ya ka lôn lhèe goe bang jak Jumaat bang. Ék dak lôn uroe nyoe, ék memang nyoe, oh, hék uroe nyoe, tabat hék uroe nyoe, hék dak lôn uroe nyoe. Ku jak intat. Cok, seumpom lam grek jak intat jom tiji. Pula ju ju keunan. Lagèe nyan jih, yu beugèt-gèt. Tapi bèk tadot-dot, meunyoe tadot-dot habéh awak nyoe. Jak Jumaat, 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 jak. Ka tuha-tuha hana malèe Jumaat, hana macam tu gajah gudang, ngon tangkurak buuk kabeh putéh-putéh Jumaat tang kajak. Meunyoe lagèe nyoe cara tapeugah, habéh awak nyoe. Nyai beudôh lakoe nyoe Jumaat mak kah? Nyek-nyek dah kajak kah? Tak ka peugah haba kah? Oke ya. Tapi jaweueb slow. Jumaat lah bang. Enak nanti kalau buat sembahyang Jumaat. Lagèe nyan jih. Dah ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Ibu Bapak, Tuan Ban Bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu Nabi Cis. Nabi Cis dikembalikan, yaitu bidadari dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kembali bak Allah Taala. Kembali bak Allah Taala. Bak thot lom. Puncak kebahagiaan Siti Aminah. Hana trép lé, Bu, sabar siat teuk jeuet. Siat teuk jeuet. Kamoe nyoe hanjeuet tawoe jinoe jeuet cit. Lôn na masalah lôn. Jinoe jeuet cit lôn tawoe. Bagah lôn woe, bagah trok umu tu. Nyoe, nyoe, cuba nyoe. Nyoe keudeh talanjut ko. Puncak kebahagiaan Aminah itu kapan? Bak malam 12 Rabiul Awal. Malam 12 Rabiul Awal nyan, ibu kakak tuan ban bandum, bak watée nyan Siti Aminah seorang diri di rumah. Abdul Muthalib geutamong lam Ka'bah. Abdul Muthalib lam Ka'bah geutamong, peubuet geumeudoa. Treb that geumeudoa Abdul Muthalib. Dari Maghrib geumulai meudoa sampai lahé Nabi suboh. Panyang doa Abdul Muthalib. Meunyoe tanyoe hai tameudoa lagée nyan, bang. Hai. Itanyoe bék dari beungoh, dari Maghrib trok suboh tameudoa, panyang doa teungku baca Samadiyah pép-pép tanyoe. Nyan tanyoe, beuo seuiet tanyoe. Amin. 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 Geutak treb teungku nyoe geupiôh. Amin. Nyang seubagian koi Rabbana ju kon. Nyang seubagian nyan lheueh birahmatika ya arhamar rahimin, nyan teuk pasti Rabbana ju, pasti Rabbana, geutak brat panyang ga. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allah, mak sambung lom. Dub nam beuo tanyoe meudoa. Itanyoe nyang paleng mangat bagah bu bagah-bagah buet. Makanya tanyoe adik-adik nyang teungku-teungku, Meunyoe tanyoe baca doa singoh dek bak jamaah, jangan terlalu panjang doa kalian. Hai tau deungoe. Jikon lagée nyoe dek. Meunyoe tanyoe meujamaah singkat padat. Khairul umuri ausatuha, sebaik-baik urusan tu pertengahan. Iji meunyoe ka panyang tameudoa hana lé jamaah, hana geubot lé jaroe, ateueh pai bru. Mata ateueh. Amin. Ma meunyoe ka ateueh pai kon ka pasrah habéh ha. Ijuk, ijuk, han ka keutan. Na lé. Adi makai kon bék panyang that meudoa, singkat padat. Ikon meunyoe ka panyang dah cit kalon. Mata batu. Amin. Nah, nyang kalon plafon, geutak brok plafon rumoh nyoe. Amin. Ilôn meunyoe na péng teungoh hai, ku pasang plafon lagée nyoe, ilôn pasang plafon, lôn PCP lôn pasang teungoh. Amin. Lôn keudè lôn berarti 8 kali 25, 8 kali 25 berarti meunyoe 40 semeter berarti 8 kali 25 berarti 40, 40 per 100 meter, per 100 meter 8 kali 25. Amin. 20 meter berarti untuk menghabis péng berarti untuk. Pokok jih habéh doa, habéh kali, ngon péng ka siap. Plafon duek ipasang ukeue. Hana jeulaih lé, meunyoe ka panyang hana lé. Nyoe singkat padat. Ibu-ibu, tanyoe jamaah sunat peuamin. Amin. Amin. Beupanyang biu. Makna jih peue? Astajib atau istajib. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Kabulkan doa teungku kamoe, ya Allah. Lagée nyan. Bék singkat, amin. Amin. Amin, oi. Amin. Nyang tarampoh nyamok. Amin. Nyan kon makna astajib. Nyan peue cit, meunyoe amin, makna jih aman, tenang. I teungku ka meukuboh i babah geumeulakée, tanyoe likot, amin, tenang ku, tenang, tenang ku, tenang. Kon doa teungku hana geuteurimong, makmum meujahanam akai. Maka jih nyoe dak jih kon beupanyang. Amin. Amin. Lagée nyan. Panyang biu. Dah ya? Tapi hana mandum doa sunat tapeuamin. Nyang sunat tapeuamin apabila nyang baca doa nyan jeulaih tadeungoe. Sebab na seubahagian ureuëng mok-mok doa, mok-mok doa. Ikap-kap doa na. Anco doa peulaku. Caye, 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 caye. Caye turi. Caye. Leuiet. Leuiet caye. Alhamdulillah, beralih caye ju na ni. Nah ya, anco. Model mok-mok doa. Allahumma khususan ila khususan ila birahmatika ya arhamar rahimin. Nyan bék lé peuamin. Han tateupeue peue teungoh geulakée nyan. Kadang cit ilakée bumaté tanyoe. Hana umpeue kah? Manti brok tasangka tanyoe keu teungku, teungku. Kon masalah brok sangka jinoe. Nyoe masalah ihtiyat, berhati-hati. Man teungku item cit lagée nyan teungku lakée-lakée maté gob, han teuntée han. Bék awak nyoe pike ka teungku ka beres mandum kalau teuntée. Bék awak nyoe pike ka meuteulok beulangé lagée nyoe keunong kupiah, keunong ija kong lagée nyoe hana meusyaitan teungku. Oh, bék muayang raya panyang mubulée dada. Syaitan lah. Semakin tinggi angin menjulang, semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Oke. Tateupeue ureuëng lakée maté tanyoe, ho tanyoe? Nangku maté mandum, maté mandum, maté mandum, ya Allah, maté mandum, ya Allah, maté mandum, ya Allah, maté mandum. Nyang na utang lôn bak jih khususan, ya Allah, bubagaih maté. Tanyoe likot, tanyoe likot. Amin. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Tawoe rumoh. Geuteurimong lé Allah Taala. Tawoe rumoh. Tajé ie. Ila angén. Maté. Apa ni maté? Peue ni? Nang peue? Ka nang peue maté? Maté peue? Makai meunyoe na ureuëng meudoa lagée nyan, tanyoe balek keu ju. Balek keu ho laén. Makai mop-mop, kai cai ka hanco-hanco doa lagée nyan, balek ukeue ju. Balek keu ho laén. Ya Allah, ya Tuhanku, kau hana lôn peuamin, ya Allah, geutak brat hanco ka doa, ya Allah. Kau hana meudoa maté-maté tanyoe. Ha, lagée nyan. Lagée nyan cit awak nyoe nyang inong-inong, nyang suami kalian teungku, ngat, nyang suami kalian ustaz. Biasa kadang, ha, ha, tuh, tuh. Mengapa gak? Yang biasa kadang-kadang kalian nyoe kon seumayang jamaah sama-sama. Lakoe imum tanyoe makmum di rumoh. Gobnyan meudoa tanyoe peuamin. Beuingat! Meunyoe imop-mop doa, bék peuamin barang gaho. Kadang cit ilakée saboh teuk. Kadang ilakée langsong bak tanyoe meukawen saboh teuk han tabi. Ingat kan? Kamoe lakoe, kalau tak mempan jalur darat, akan kami tempuh jalur langit. Ya kan? Dah, ai meukawen, aduh, dah, meukawen saboh teuk. Ya Allah, dan kui bidin keu saboh teuk, bidin keu saboh teuk, ya Allah, bidin keu saboh teuk, ya Allah, bri tem keu teken surat. Tanyoe likot. Amin. Teurimong doa teungku kamoe, ya, teurimong doa lakoe lôn, ya Allah. Geuteurimong lé Allah Taala. Teungoh malam tabeudôh. Hana sadar nyoe, "Entang toh kuteken, Bang," takheun. Surat jih ka na yue bantai jih, ha, tinggai tarék. "Entang nyoe kah teken." Wak puan nar nyoe seulamat. Na empeue pri. Maka singoh, meunyoe na lakoe tanyoe mop-mop doa lagée nyan, nyan lheueh doa duek ju ikeue nyan. Tanyong. Nyan nyang teumop-mop nyoe nyang teupeucawa-cawa peue talakée. Peujeulaih ya? Dah ya? Hadirin ibu bapak mandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, dah itu. Jadi, nyoe seubeutôi jih lôn ingin treb ngon ibu bapak malam nyoe kakak ibu nyoe. Sebab nyoe karena keadaan. Ngon Teungku RK bunoe geupeugah ngon gurée tanyoe Teungku RK geukheun 3 jeuem, 3 jeuem hai lôn karat. Bunoe di teumpat pajoh bu geutanyong paleng padit jeuem tanyoe pidato malam nyoe, sijeuem seungoh, habéh that. Sebab pakon? Dari buleuen Sapa nyoe ibu bapak trok malam nyoe gohlom piôh-piôh. Meumoto dong piôh cit, manyoe peue? Nyoe seubeutôi ka leumo cit ka leumo, hai cit ka hai lé. Jadi karena jak peuturot, jak peuteutôt janji mantong, teutôt janji. Di malam nyan na sakét lôn simalam, payah impus. Rasa-rasa payah impus. Putôh-putôh nyoe. Lôn telepon panitia. "Teungku, bék lé lôn hadir malam nyoe jeuet, brat that sakét," lôn peugah. "Teungku," ikheun bak lôn. "Ka sithon awak nyoe preh Teungku inoe. Meunyoe Teungku sakét, Teungku éh dong inoe teuk," ikheun. Teuk mimbar Teungku gulé-gulé, dong inoe ka jeuet bak kamoe. Man trok keunan ék tagulé-gulé. Apa ji? Nyang keu makai nyoe ibu bapak tuan bandum, bukan saya tak lama-lama dengan ibu bapak malam nyoe. Dilée-dilée nyan lôn dakwah trok 2 jeuem, 2 jeuem seungoh cit. Jinoe han ék lé pakon, karena ka terlalu, ka sabe-sabe. Itanyoe meunyoe ka sabe-sabe, ya, bah, ék cit lé dah. Bék keupeue laén, bék keupeue laén. Inong tanyoe, sabe-sabe dah dalam bungu cit tanyoe. Ulah nyoe kon tiep malam nyoe keu sabe nyoe, keu sabe tamat nyoe, keu sabe tamat bungu cit tanyoe cit. Wih cit tanyoe keu nyan cit. Cit lagée nyan cit. Cit lagée nyan, cit gogon lagée nyan. Makai kon nyoe, cit rak-rak habéh nyoe. Enteuk lahé Nabi, woe tanyoe. Masalah rayeuk urusan awak nyoe di rumoh. Nah ya, Aminah tinggal seorang diri di rumah, kemudian Allah utus ketika itu empat orang wanita istimewa jeuet keu bidan Nabi, ya. Yang pertama Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Siti Hawa muncul berdiri di depan di samping kanan, Siti Sarah tampil, Siti Sarah nyan tahu peurumoh Nabi Ibrahim. Peurumoh Nabi Ibrahim, ibu bapak, pakon Siti Sarah jeuet keu bidan Nabi? Karena ada beberapa alasan, dua alasan. Pertama, karena Nabi tanyoe keturunan Nabi Ibrahim. Yang kedua, karena Siti Sarah nyoe ureuëng nyang paleng sayang keu lakoe. Lôn sayang cit keu lakoe lôn Teungku, hana trok sayang tanyoe keu lakoe lagée Siti Sarah sayang keu lakoe. Ot na sayang Siti Sarah keu lakoe Teungku, Siti Sarah sayang keu Nabi Ibrahim, iteun até Siti Sarah geuyue meukawen Nabi Ibrahim saboh teuk. Tanyoe iteun. Ada deungoe ah. Tanyoe bék tayue lakoe tanyoe meukawen, tadeungoe bak gob lakoe tanyoe keuneuk meukawen, ka mulai tasah parang rumoh. Potong bebek angsa masak. Oh, lakoe tanyoe tajam tak parang, dek? Tajam cit. Keupeue parang? Meunyoe macam-macam peue nyang meukaleueng, kukoh mandum nyoe. Kukoh mandum. Ya kan? Bék tayue meukawen. Tapi Siti Sarah peue geukheun bak Nabi Ibrahim watée teungoh duek-duek, "Bang Him." Nyoe bak tanyoe. "Kawinlah kau satu lagi, Bang." "Han, Sarah." "Bang Him, kawin." "Han." "Bang Him." Peue lom, kawin. Sarah, lôn jeuet kah inong lôn Sarah, kaseb kah mantong. Abang, abang butuh anak untuk menyambung tongkat estafet abang sebagai nabi di kemudian hari, bang. Kawin mata botu. Bék Sarah. Bang Him? Sarah. Bang. Bang Him. Win. Geupaksa meukawen Nabi Ibrahim. Oh, meunyoe na inong tanyoe lagée nyoe bang lapang dak dada tanyoe. Ya kan? Pakon inong kamoe teungku, inong tanyoe hana sama lagée Siti Sarah teungku? Karena tanyoe hana sama lagée Nabi Ibrahim. Ya, hana pada sama ya. Nabi Ibrahim ka geuyue han geutem, tanyoe gohlom geuyue reuncana cit ka na. Man yo sagobe sagai. Yo tanyoe nyang na. Dah. Ha. Nyoe ka mulai, nyoe ka mulai. Nyang na aneuk miet ka jeuet teubiet ju. Cit itu hana peuharap. Ayo, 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 mangat bagah ju. Nyoe lheueh lahé tawoe ju. Kawin, bang. Geukheun Nabi Ibrahim, "Sarah, memang, kalau memang kau ikhlas karena Allah, Sarah, kau yang carikan jodoh buat saya." "Oke, bang. Besok kucarikan istri buatmu." Inong tuha jak mita inong muda. Oh, ya Allah, ya Karim. Hana payah lom. Meurumpok ngon Siti Hajar. Kheun Siti Sarah, "Hajar, na lôn makcik. Ikah ka tem meukawen ngon lakoe makcik?" Kheun Hajar, "Meukawen ngon lakoe makcik ka tem?" "Kawen kiban makcik?" "Meukawen biet-biet, mantong kawen pura-pura man, kon-kon dong kah." "Kon meunyoe lôn meukawen ngon lakoe makcik, makcik kiban?" "Dua-dua tanyoe." Tanyoe. Enteuk kah tiga, makcik tiga, gobah kah tiga, makcik tiga, kah tiga, makcik tiga. Gobah sapo tu? Apa gobah sapo? Nah, habéh gobah sapo. Man jeuet makcik kah nyan, meunyoe hana jeuet, aku pakak kah. Pajan makcik? Jinoe ju. Jeuet lah makcik meunyoe ka meukawen. Nyang tukang rias pengantin Siti Hajar, Siti Sarah. Nyang tukang rias pengantin peurumoh muda, peurumoh tuha. Na tateumé keujadian laén? Han. Hana ureuëng inong nyang tem meurias pengantin peurumoh muda lé peurumoh tuha. Nyang trom peurumoh muda na. Ya kan? Ini diriasnya pengantin. Inan keuh mula pertama perempuan cewek itu pakai subang. Pakai anting kalian. Di sana mulanya. Siti Hajar geupeupakai anting bak Siti Sarah. "Hajar, na lôn makcik, kau pakai anting, kau pakai, kau pakai anting, kau pakai anting. Ah, nyoe kau pakai subang supaya lagak, supaya cantik ditengok Bang Him di kamar nanti." Oh, lagée nyan kira jih. Maka inong nyoe tu beutôi jih pakai subang supaya lagak lam kamba kalau lé lakoe. Meunyoe inong keupeue subang? Na deuh. Pakai jilbab. Subang nyan supaya lagak di lam kamba. Bék pukong lagée TI. Geunyoe-geunyoe. Ya kan? Tapi nyoe rakin lôn rata-rata, rata-rata jinoe hana lé subang. Habéh peubloe lakoe nyoe. Memang brok that akai lakoe nyoe. Hana jeuet sagai meudiyeueng mata nyoe. Bak dah. Payah. Ancu. Ka naseb awak nyoe nyan meuteumé lakoe. Kadang na nyang jilamé, nyang jilamé kadang lheueh cok hana pulang-pulang lom. Awak nyoe na ipinjam jilamé awak nyoe di lakoe? Na. Curak ko. Ka lheueh geupulang. Bang. Jilamé inong nyan hana hak tanyoe meubiôk inan. Meubiôk hana hak tanyoe. Jilamé inong nyan, jangankan kita sebagai suami, orang tuanya tak sedikit pun berhak di sana. Nyan khusus ata inong tanyoe. Dia telah menjaga harga dirinya ketika dia masih gadis, maka di ketika tanyoe meukawen jok jilamé. Lagée nyan, jok jilamé. Nyan hak awak nyan. Meunyoe tanyoe tamutang jilamé inong gohlom tabayeue, meunyoe maté tanyoe, maté, akan tapeutanggung jaweueb singoh di hadapan Allah. Ingat ya. Nyoe utang ngon gob tabayeue, utang ngon inong hana tabayeue. Ureuëng nyang tukang jaga tanyoe, ureuëng nyang tukang kumiet tanyoe, ureuëng nyang tukang kalon tanyoe watée sakét, ureuëng nyang tukang boh bu tanyoe, ureuëng tukang peugleh teumpat éh dan peurayeuk aneuëk-aneuëk tanyoe. Teukeudi na péng bayeue utang tanyoe bak awak nyoe ilée. Han meusangkot nyoe di akhirat singoh. Bayeue. Nyoe ibu-ibu woe inoe teuk nyan ju ilée lakée. Hana peue preh singoh lé. Nyoe woe inoe teuk kon pura-pura teungeut ya. Cukéh ju aki. Bang, oi. Oi, ah. Nyang tujoh manyam keu modal campli ureuëng nyan pat. Hana péng nyoe. Pajan cit na, lakée. Lakée. Meunyoe han meusangkot teungoh lakoe nyoe di akhirat. Meunyoe ka meuninggai, lé peumeu'ah ju. Hana peue lakée lé meunyoe ka meuninggai. Meunyoe lakoe tanyoe kakak ibu ka meuninggai, kakak mulai malam nyoe niet laju ka kuibrak, ka lôn peumeu'ah desya lakoe lôn dan han kuputang lé jeulamé nyang geumutang. Peue meukarat that lakoe tanyoe di alam barzakh. Hana peue preh hana geubayeue lé. Adak geubayeue pih hana teujeuet cok. Teubiet dari lam kubu malam nyoe. Imé meuh biôk lagée nyoe. Jak keutok-keutok tingkap rumoh tanyoe, indalah. Mulai. Jak woe, jak woe. Budoh, budoh. Hana lé bang, nyoe brat nyoe. Cit modern-modern gasa-gasa. Budoh ju. Nyoe sapo HP, cok HP. Woe, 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 pokok jih woe. Ka tapaksa woe. Woe. Carga dia. Bak cok kipah angén. Nyoe cit kon, oh. Cit ka trok masa woe, cit ka trok masa woe. Nyoe hana sambong lé, lheueh nyoe doa woe ju. Hana lé, bang. Nyoe brat, oh. Ha? Oh. Jadi dah, ayo tameudoa ju biôh ibu bapak. Nyoe hana peue tapreh, oh. Tameudoa ju biôh. Pat na silap kesalahan, lôn lakée meu'ah beuretan meu'ah boh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا، لجدتنا، لأستاذنا، ولمشايخنا، لجيراننا، لصاحبنا، ولمن أحب إلينا، ولمن أساء إلينا، ولإخواننا، ولأخواتنا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. آخر الكلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.